Estamos saliendo de la casa para hacer algo. Chau. Ahora sí seguimos. Vamos a revolver las brasas como si fuera una sopa que me quemó. Está difícil con una mano. Ahí se me va a caer, esto está pesado. Chicos, miren, es una sopa pero de brasa. Ya. ¿Soy yo o saltó una chispa? Bueno, dejemos esto que me caigo. Y bueno,